Yes, mi people, good morning. We are here. Out and about, some work this morning, guys. Heading down in the cherry orchard. Yeah. Bout some work this morning, guys. Boss down at the field. So we a go meet up with him. About fi go prune some cherry this morning. Need to, the springing, need to cut out the springing and let in some sunshine. Yeah, man. So it can burn out the fungus, the coldness from inside the cherry orchard, my people. Yeah, man. Lot of springing. Need to get rid of dem. Especially one in the top. So the sunlight can come in. Dat a gwaan now, mi peep. Yeah, man, so we a cut out the fresh springing. All dem springing deh. Yuh see, as yuh see, no bearings, no fruits. And, yeah, man, so these one we leave dem because yuh see fruit deh, so dem one deh now, we get rid of dem, yuh know. Yes, my people, and I'm there. Visit hospital, guys. I'm on like Canada side, guys, from a forward up. Dem all tag me, yuh know. From forward up, my people, mi have a terrible headache. Yeah, man, like, yuh see mi do a previous video. Yuh know, mi a show unu the cherry, mi a tell unu, get serious pon mi, mi people, so mi haffi come visit the hospital. Even mi eyes dem, the whole of mi head, mi people. A hurt mi daily. Mi just come check it out. Yuh know, best place to be is the hospital. Yuh know? Yeah, man. Is there a Tammy? Do you have a health card? Yeah, bug. Yes, back pon the work this morning, mi people. Out, feel like a lion this morning. Bwoy, I want thank the doctor deh down a Kelowna Hospital. Mi nuh remember him name, but bwoy, doc, weh yuh gi mi yesterday, that medication deh, mek mi feel like mi just born. Out and stunting this morning, man. Weh yuh seh, Lele? Yesterday mi mash up. Yeah, man, mash up, man. Haffi run left. But today him strong up. Yeah, man. Yeah. So we deh up on hustling, mi people. Yeah, man, a it, man. Straight up inna Canada we deh. A gwaan do it. Yeah. Dem request we because guess what happen? Black man strong. Yeah. No matter what yuh hear dem seh bout black people, we well strong. Years we a do this, yuh know, and we continue a get request 'cause wah, we a do it right. Beat any nation yah so, black people. Strongest inna the world. Yeah. Bwoy, mi people, yesterday mi have a likkle difficult. Like mi seh, remember clearly, mi did gi unu a likkle heads up. The reason why mi did a wear this pon mi nose inna the previous video, guys. Yeah, man. Mi did have a terrible headache, mi people, and it get so serious yesterday when mi did haffi run go visit the hospital. Like we would seh, it's the best place to be. Yeah, man, visit the doctor office, whether private or public. Yeah, man. And mi did exactly that, mi people. As unu see yesterday, dem string mi up and gi mi some over four bag of fluid. Yeah, man. So, mi deh yah this morning, feel like mi just born, ready fi di work again. Just today, mi nuh bother wid di jacket, mi just not. So one shirt so mi body can free. Mi nuh need di shirt fi bring on di heat pon mi body. Mi need mi body fi stay cool, mi people, yuh know. Yeah, man. So wi deh out yah, a do di work, mi people, yuh know. So mi just a go on a quick update a wah gwaan. Peace out and continue fi show love, mi people. Yeah, man. Always leave a comment, leave a like, share with a friend. Yeah. Yes, man. How yuh mean? Oh, yuh groom dem more time, yuh know. No, di whole a di money go. Mi nuh waan see it. Mi nuh really like how she look still as a big woman. Big man ting. Mi nuh, look here now, woman a go feel like seh, yuh know. She can just go push. Woman haffi qualities. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, man, woman haffi have qualities. Yeah, mi waan seh thanks. Give a thanks to di Almighty God that I'm feeling super, super healthy this morning. Feel stronger than yesterday. Yeah, man, God is the greatest. People, it was not a normal feelings yesterday, mi people. Mi a tell unu, mi still haffi a talk about it, guys. Yesterday, dem time here yesterday, I was on my way to the hospital yesterday, yuh know, with one of the most terrible feelings inna mi life ever. I've never feel a headache this terrible. Di one weh mi feel yesterday, mi people. Yeah, man. And di greatest thing, mi co-worker dem was always kind, yuh know. Yeah, man. And mi waan seh big up each and every one a dem. Dem know demself. And everybody like di introduction and name ting, yuh know. Yuh know? Yeah, man. So mi waan seh give a thanks fi life. God is the greatest. All the time. All the time. God is good. Yeah, so mi out healthy, feeling strong this morning. Today, pon di work, I put in some work, mi people, yuh done know. Deh a do some cherry pruning. Yeah, man, wi a let in some sunlight pon di tree. So, yeah, man. Give a thanks. So wi a go get back to work, yuh know, mi people. A put in some hours. Yeah, man, 'cause yuh know a dat wi deh yah fa. It's all about di work. And yuh know, if wi nuh work, wi ain't getting any pay. Work. Yes, mi people. Deh yah pon di work, man. Put in di hours, guys. Haffi put on back mi jacket, yuh know. Yeah, man, di sky get overcast. Day feel a bit chilly, so mi haffi draw on back mi jacket. Deh yah pon di work same, but like mi seh, mi stronger than yesterday, yuh know. Still waan give a thanks. It wasn't worse than, yuh know. I'm glad mi recover and deh yah back. Can able fi put in some work, mi people. Yeah, man. Give a thanks to Almighty. Mi deh yah stronger than yesterday. Put in some work, and yesterday was a scary moment, mi people, 'cause after, as unu see, did deh at di hospital, mi people, and dem give mi di drip dem and ting, and terribly fast fell asleep, guys, and mi did deh. And it was like a dream mi a dream, mi people. Yeah, whole heap a talking and ting, mi people. Mi so, but mi like when one a di doctor seh something bout cancer. So that's di time mi wake up and seh, "Cancer?" And him a seh, "Yeah." And him a seh, "Check," and it's a natural headache. It was no brain cancer and ting. Yuh know, from mi hear bout di cancer, mi people. 'Cause mi seh it feel like a dream mi did a dream, but like mi hear when dem seh something bout cancer, mi just jump up out a di sleep, mi people, yuh know. Yeah, man, and so di doctor explain to mi and seh dem test if it was brain cancer, and It was free from brain cancer. It was just a natural migraine headache and things. So mi just seh, wow, give a thanks to life. God is the greatest. Mi deh yah stronger than ever before. Yuh know? Yeah, man. So, a whole heap a prayer warrior out deh a pray. Same way and thing, yuh know? Yeah, man. So, mi deh yah. Wi just want to continue to show yuh love and yuh support, mi people. Done know, one Audience Spearfishing Lifestyle. God be with you all.